je case khaimani omo dati dati ma rosanai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Tipra Motha. YTF. TWF. Case khaimani omono dati dati ma rosanai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholikha. Je 29 tarikh o ereng ereng BJP rok bongni saka o akromon khai ani Tipra Motha. Hai khe choba cholikha. Hai khe choba cholikha. Tini je omo je tongo. Khai mana nai. Khanai 29 tarikh ereng ereng Tipra Motha ni leader pastor case khaina withdraw khai mana nai. Mana nai, mana nai. Hai khe andolon cholikha. Cholikha, cholikha. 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 Maharaja ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Buma Badal long live. Long live, long live. Buma Badal long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. 29 tarikh ereng ereng case khaina withdraw khai mana nai. Mana nai, mana nai. 29 tarikh case khaina withdraw khai mana nai. Mane, o belai no chaya kalaikha, belai no ang abo twi rokno khe selengkha. Leader hwnkhe bolte nong Tipra Mothani borok tamo tamo chini Tipra Mothani kaisa district vice president tongo kaisa, tai youth ni members tongo kaisa, tai chini Amarendra Nagar VC ni vice chairman. Hwnkhe tini norok je o Bikhu Biswa hai khe lama himbotok khaimani bisingtwi o case rok withdraw khaijaknani omo hai koni kwrwk kha norok. Chwng oboni bagwino chwng tabuk khaduma panda lama lama himbotok khai tongo. Tamo hwnkhe chwng tini police proshashan hoite ta chwng tini oro je rajyoni BJP rokno no chwng tini khorang ma tisao. Chini omono jehetu omo hai hoirani je khai tongmani bono taratari rosana thung. Obono chini thani bongni thani kaisa koimung taratari o case no withdraw khaina nang thung. Nong bo VC no? Chini omo kha Amarendra Nagar VC. Bwswk jora tei bwswk jora hinjak oro? Chwng tini omo Amarendra Nagar VC Mohoram, Amarendra Nagar Mohoram Hati, o jani theke chwng omo ko Hirapur border simna jora thangkha, yang Gulirai Tarpodo border jora thangkha, yang thangkha chwng saka bo thangkha. Hwnkhe o lama himlaimani thaio le sabo sabo phai barjak paijak, kwrwngjak tong? Chwng tini o jaga je Amarendra Nagar ni jotto Tipra Mothani YTF tai TWF tai Amarendra Nagar ni monitoring committee oroni chairman, vice chairman jiko borokno chwng o jaga jottono khaduma panda o samil wngjak. Ang tamni sinimung khe? Ang kaisa Amarendra Nagar VC ni kaisa chairman. Ani bumung khe Bon Kumar Debbarma. Di chwng 29 tarikh o je incident wngmani, je BJP rokni kaisa Khumulwngo gathering babe bongni birat ekta misil tongo, jonosobha tongo. A jaga tini chini takhuk BJP khainai rok, borok tini lamao thangthani eba kisuta borok bai kasulaijak khna eba jekono ekta kisu wngkha, aboni mutabek tini chini o jaga Amarendra Nagar to Pramod Nagar Jogaibari. O jaga ereng ereng borok tini silchajakmani bagwi chwng tini tai tongmanliya, khaduma misil kaisa ma khlailaikha chwng. A jagao tini chini takhuk chwng oro chini oro Amarendra Nagar VC ni simi tinjona case o juli rijakha. Total milao Jogaibari, Pramod Nagar, Amarendra Nagar o jaga noi jona borok obo hai khe case juli rikha. Oboni bagwi chwng tini tai lamao nongkhorya tongmale, oboni bagwi chwng khub dukhu nangkha, plus tongnani chanani kosto hai khe police proshashan wngthung, borok hoirani khlaikha. Horo phaio, tini salo phaio, eba chwng yang yang uyang uyang thang tong yang tongo, oboni bagwino chwng tini chini khaduma panda chwng lama lama himbo tongma khlailai. Borokno khe sabo case rw? Chwng je nukmani to borok tabo BJP haphang jehetu rajyo sorkar tongo, proshashan tongo, borokni misil meeting thangmani a jagano tini omo hai kisisa gari rok kasujakha, obo hai rok. Oboni karoneno BJP no rwkha, chwngbo saimano, BJP je haphang tongnai borokno khaio. Hwnkhe je gari kasujakmani, o je gari kasumai rok le, borok le o je gari kasuma jaga tong? Actually, je case khaijaknai borok rok o gari kasujakma jaga kunu kwrwi, abo 100% guarantee. Tamo hwnkha khe o jaga chini Amarendra Nagar o jaga borok leader person hinwi himwi tongo. Tasara borokno no silchai rwkha, bahai khe silchakha, abo bo chwng to kaham khe saimansukya. Tamo hwnkha khe obono uanama singcha chini borok rok je ojotha haino hoirani khlainai, tini borok kaham rokno haikhe silchai rwjakmani. Tini chwng aro uansugwi nai mano, tini lama kasutani kubun bodol phano kebengwi tini gari rok khitarwi eba gari rok kasui mano. 29 tarik ni bepari chwng chini khadomung ma phunukha. Chwng tong maliya bui bodol. Buma bodol dol chwng tong maliya. O kono case no dati dati khe rosana khaina wngthung. Chwng haikhe teibo choba cholinai. Noni choba teibo agunai, o case no? O case no jodi sajaya khe chwng teibo chwng agogoi, chwng bwrwi rok chwng tong laga sugui nogo. Case rok khe sabo sabo kwlai? Case rok khe sabo khlai khe, sabo romjak khe, sabo tamo wngkha? BJP rok wngkha case rwkha Tipra Motha ni mungwi tin jona no. Sabo sabo no? Sadi. Bumung sadi ta. Amulya Debbarma. Bumung sanda. Sadi. Sabo? Bumung. O Sanjit, Ranjit, Amulya. Chini o elekani borok mungwi case kwlai kha. Chwng aboni bagwi koi ma tong kha ta. Norok biyang biyang tini lama him botok khaikha? Chwng o chini Amulya bisi ono chwng yang odik thangkha, yang odik thangkha, to tola saka. Norok bwrwi rok. Hwnkhe norok jodi no o case rok ko khaijak ya hwnkhe norok le tamo bokti uansuk lai teisa? Chwng o bai case no udor khlai khe choba cholinai. Choba khainai? Jodi no o case no rosaya khe. Hwnkhe tabuk khe norokni je sanmung khe o case no chwng o kuno nokni dabi kwrwi. Tai kunu kwrwi, chwng o tabuk o case ni bagwi chwng tini. O case jodi tamo khe wngkha bo khai? Abo thanai 29 tarik ni borok gothona, abo lama borok. Boktwi gothona? Lama kaisa ko, mane ko gari. Phirogwi ma thangkha. Je lama bo BJP ni misil tongmani, a misil o thangtani chini Tipra Motha rok a gari no attack khlaio hwnwi chini Tipra Motha ni mungwi tin jona ni chini tei Amindra Nagar BC ni tin jona ni mungwi chini case phaikha. Hwnkhe o case ni bagwi doti doti chwng rosainana bagwi, o case no rosainana bagwi chwng tini o himbotok khlai laio. Bikhub misil khlaio. Khorok bwswk abo khe bung tamo tamo, ha? Bini mung khe Sanjit, Ranjit tei Omulya. Hwnkhe borok khe tabuk bo jaga tamo, bo jaga thana o da na bo? Thana o ya. Hwnkhe bo khe? Borok bo jaga, borok nijini sak simi borok samlogwi tongkha ta. Hwnkhe jate o kono case no doti doti rosainana bagwi chwng koio. Chwng jodi rosainaya khe chwng teibo choba khlainai. Chwng haino achugwi tonglak. Hwnkhe norok tini je o lama himbotok khaima jaga sabo sabo di, ba sabo sabo tong manjak bai kha? O himbotok o da, chini Amindra Nagar BC ni je member chairman jotono tongo, BC ni simi. Hwnkhe TWF ni hwnkhe norok Buma bodol ni tongo. Sabo sabo? TWF ni tongo, YTF tongo, tei chini Tipra Motha ni joto adong tongo. Ani sinimung Prohori Debbarma, ang block level ni member.